Hiện giờ mình đã có mặt tại chùa Dơi nha các bạn. Hôm nay mình sẽ di chuyển vô trong. Ở đây có rất nhiều đền. Mình sẽ đến đền thờ thắp một nén hương lại Phật đó các bạn.